Baba, wetin dey happen now? Silence. I never see you for this mood before. Wetin dey happen? Besides, I dey like this. I no get joy. Ha. Sadness full my body. Sorrow full my body. Wetin dey happen? My only brother, my only brother is hospitalized. He need urgent operation, and he say I no get money. I no get money. It's a matter of life and death. Na your problem be this? That's my problem now. You want me to get another one? Na my problem. You get any POS wey dey around? Follow me, follow me. Oga, follow me. Design, God go bless you. Anywhere wey you comot this money wey you wan give me, God go. Oga, follow me now. Wetin dey happen? Follow me. Na God, na God in heaven, na him go bless you. Anywhere wey you wan comot this money, God go replace am back. Your pocket will never lack. God go bless you. Oga, dey follow me. You follow me. I dey do POS. Hey, welcome. Check this card, eh? Take this card. How much you want? Just press am, bring out, maybe even if na 10K. Ma help my guy. Anyhow. Okay, okay, put your pin. Customer, customer. Relax. It's processing. Okay. Just wait, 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 wait. Dey process. Hey! This is a sobo. Oga, na insufficient fund. Look am. Keep your eyes, look am well well. Operate this machine now. Which one be insufficient? He tell you say Oh, Baba, Baba, look o. If I tell you say I no get money, you no go believe me. What type of plane is I make I carry you come here. So you say you go see say I dey suffer wetin you dey suffer. Oh, all of us get cross. So Baba, carry your cross, make I carry my own. Abeg, bring my machine. Give me my machine. Give me my card, abeg. Na just take waka. Bad market. Na first spoil my market.